Bagarabi kakailyan, welcome iti aseng live at night. Simpag pada sa cellphone. Medyo masarakan ka talaga ti kasi ata nga pwesto na ito. Okay, so itagat Abril 27, ada dyan isa niya ito may pakita. Ada dyan ni oh. Hi fans. Ni Anip, di nga to, busy. Yung bagarabi, tuloy-tuloy tayo ti serye ti Panagdaniw kas pangrambak tayo iti Abril bulan ti literatura ng Ilocano. Ay, danong mo tayo na inumkon. Kat pampaimas ti yung tayo panagpapatang may papan iti Daniw yung panagibasa iti Daniw. Tuloy-tuloy tayong ibosen detoy dragon fruit wine manipod ken ni Apo Versio Rotor iti aking kolom iti naganti kolom ni Manong Aben iti sirib ken adal ni Apong nagiti tawid sirib ken adal ni Apong kita arabi padayawan tayo mangtratar iti may saan isang sangayan grupo dagiti manurat ti Mangaggo Club dagiti nga namunganay iti Gumil Cagayan nupay limitado dagitoy ano dalang 2, 4, 6 pito dalang tinisagana ita ta digiti mo nang edition tayo na ibasa tayo mo ito nagiti dumapay ang kamang nakas kada RBA dito mo Jobert Pacnis Jake Ilak tatagagayam ni Jake Ilak Jomar Alvarez sinupay Bilmer Viloria and siguro medyo seryoso lang ang panang tratar iti dito grupo tani ba mo iti mga gukit sila pagkakatawaan lang kaputa awag ka dagiti Cagayan nga pakasara kami tinaima sa kaggo ket jagsitsida iti kaggo isu ti awagan ti mangaggo so mostly lalaki ta dagito itakadwan mo idi ngamin nga kamong ti Gumil Cagayan ket lalaki and ti kahit kumadakamat dito iket ti Gumil Cagayan in general malaksit iti Gumil Metro Manila may saka dagiti nakitaan tayo siguro saan kaputa alpada nga kama nga kadagitoy kama nga iti Gumil Metro Manila then iti Gumil Cagayan inaradak mamagbaga kahit kumadakamat nga malaksit iti Gumil Metro Manila iti Gumil Cagayan tinakitaan tayo iti mayat ti support system nga maisaysayang kat nagbalin nga kultura dayto may kultura di Gumil Metro Manila ngamen pagyamanan ta adu dagiti makabael nga manurat akamang dayto iket adu dagiti maalam nga tips manipud katakwada iti biang ti Gumil Cagayan more on ko kasla adi relasyon kat more on pamilya pati di damo nga nayasud gigak kadakwada ket idi 2011 at 2001 idi inawat mi kinading DJ award mi ti Gumil California para katag damo manurat iti sarita idi naalam mi ti award mi ket kasla nayaman mo nga taga Cagayan kami then madayo kami ni pusing kami inot masasilid kita Cagayan da RBA da Manong Arthur Apo Arthur Urata and the Jomar kini Jobert and rugyan dat kasi sa bagay kasi mo aming nga Gumiliano and we started da nasingin ka pa nagpapatangas jay and di muna kami ni Apo Arthur ket mariknam na singed ayun panangipan nakkel na nga da kami ket naggapo iti Cagayan siya
And bukas ta nga convention, syempre di maliklikan nga may grupo ka ta kalugar mo rin ajay naidumdumat ti kinasinged. And malipod iti panagsurat mapaniti panagjajamming hilig ti kaan no ininuman no pinulutanan aging nga tanong amin meeting ti Gumil Cagayan ket ko gundaway mat nga maramanan dagiti naimas sa pulutan. And aging nga kaputa ka na yung kaggo nga maipasango aging nga nabukil na yung mga guklab. And tapno saan mat nga pag-aangawan lang dito yung club at damot nabukil mi nga antolohiya atoy bulalayaw antolohiya dagiti dani yung parobing aging napuntunan nung masanak nga agriro dahil ito kaunahan nga antolohiya dagiti dani nga parubing agpapanpay literatura parubing. So lupay sila ang angaw nadungdungan yung mga guklab nakaaramid mo ti may isa nga may bilang nga nasaya nga andang. So antolohiya dagiti dani parubing. And sakbay na nakairor mo ti Gumil Cagayan iti antolohiya dagiti sarita sigdan. Tapos nasunutan iti Burayok iti luar ti Gumil Cagayan dagiti libro. Dapay mayroon ita antolohiya kita nga tawon sapay ko mata malpasan iti COVID-19 antolohiya dagiti daniw napolwan iti anasaas. So oreno kasla cowboy no kita ti Gumilianos iti Cagayan. Adumat dagiti proyekto nga may isaysayangkat dito nga grupo malaksid ka dagiti libro at dapay may isaysayangkat nga from time to time seminar wano workshop iti panagsuratan. And tapno mas seryoso dito nga programa naisayangkat ti programa panagkayas at serye ti seminar workshop nga isayangkat ti Gumil Cagayan so iti panagkayas ti balikas. And bayat ti kinamanurat ko ti nagbalinan nga presidente ti Gumil Cagayan ket ni Apo Arturo Rata si maron ni kumpad Dr. Freddy Masuli. Then tagdaman ni Tanod Rolando Seguro Jr. And natakamat ko na yung support system iti dati ko once nga may tipon ka no mayasadig ka iti dati nga grupo at dalagay panangin courage nga sige suwag ka nga surat. And at the same time may paiging ka dagay suporta nga pamagbaga iti no kasano tag surat no nya ti aramidem no nya ti mayat nga suratem dayay oray no babaen ti panagpapatang no iti panagiinuman dayay. And oray no oray agad dayo kami kun alatanta mambaga ako di Gumil Cagayan tultuloy ti panagtitinig na kinapudno na da Facebook group at messenger siya duma winok shop kami nga kahit kung ada kamaten nga dahil tinapintas nga kanawidan tayo nga manurat nga yan tanga eda grupo tayo dahil ti kumati rebeng na nga ramidan ti grupo sistema ti panagtitinulong kapangarigan na da grupo damot Facebook group yo sakbay nga bulusan dahil ti publiko dahil sinurat mo nabimbintas no isaang mo
kadagiti kakadwam iti kagrupom tapno mabasa da kitaan da nunya dagi pagkapsutan na pay panagkunak adda nga may mayat no dagi pagkapsutan na nga talaga ti sapulem ta no nga may pagpintasan no nya ti mayat kada sinurat mo more on ko lang da din pagpagkalita baga tapik ita baga masahe sila pa masahe lati igum da din no baga da na pintas gwapo da ito ati Dani kasi siya wala da din ayun tapik uno masahe ti mayat ti sapulin nyo kagrunana no niya ipagkapsutan na pwede sinurat yo pasapul yo nga talaga niya da jay madi nga may baga niya ti may bagada madi nga da sinurat mo tapno di kasta mapasayaat mo pa and bumilig pa yung sinurat mo so para kanyak da ti serbi kuma adda nga serbi among ourselves nga manurat da ti serbi ti grupo so nga member ka ti may isang grupo tapno adda tumulong king ka nga mang papintas iti sinurat mo o no tumulong king ka nga sumipot mangsipot iti mayat asuraten mayat a material and mang-inspire king ka mangtignay king ka nga iti kempo nga agsasadot ka magsurat adda dati manggutikot king ka nga sige surat pa siya and ajay ti may pagpanakal ko mat iti dayto nga grupo uray adada nga agadayo kami italin ti kinasinged and nukwa agtitinig na kami and siguro no makikita yo kaligiti panagkikinomento da no panagkikinomento mi iti Facebook makita mi kinasinged igi nangawas jay kaputam kaputi kinasinged am momenti kababalin tungkal may sa akin dayo mati pagimbaga natin yung grupo pakuslawan mati onti uwi sa rin mga gos kadug amin di gito cowboy nga grupo datoy and unan tayo nga basahan kat ni Adi Narglon Utanes taga Bugay Cagayan ni Narglon nagbali na fellow tipas na edi 2012 dadi di pakas dawa king kuan na tamani po di 2012 san samot nga nagsurat ni Adi Narglon and no kitaan tayo ti pa nagsurat na sila asasidig nga mala Jomar Alvarez so, seryoso nga panagyablat iti balikas and kabaylan na nga trataren iti nadadagsen nga issue uno tema and tajay tagiuray tayo nga malaksit iti Dani nga sapay ko mata masubyanan man ni Narglon tig surat iti Dani rugyan na kamamutin iti surat sarita dajay talent na iti magitak ditikot ko hanga nalag anti wagas na panagyablat so more on seryoso nga talaga ti pakaili niya Antonio Narglon no masumuk lang to tagsurat ti sarita at ang amin iti makitang pailangan iti panagyablat ng nalagan no medyo mas bagay na dati iti mangtratar ka dati medyo makapakatawa sarita so ni Narglon is siguro makikita yung no kasunod post isuna iti Facebook and kadagiti amam mo may personal iti panagipatpatangin ko agad managam ng binya din Narglon so dati iti Daniel na panangdagdag iti malam kasi nararaykot aglalanay at anuktok ti martilyo agusing katagnawak nariri akaradakad ti pala nagurdo abarat inoras inaldaw iti sirok ti dagaang
Mas lipak iti buyat di maawatan na tangatang. Ket dagdagik ti malem. Kadagitoy dagiti dakulap. Mariknak ti paganamam abara dagiti kumalangiking asensilyo. Tigatad tegmalem apan nakay prenda tilinget. Karadakad kendara. Di na mab-up ti mukok apalteg dagiti nataltal aramay. Dumteng ti rabi at pakaasyak. Iginad na kumayeg ti bigat. Makapotoy tinaldaw panang dagdag. Itagod udawd amalem. Istangina. Gore kata ibagak dito bibuyagat na pigsa ti sounds da. Malakas yung sounds nyo. Medyo malakas yung sounds nila. Kaya ti dani ni Narglon si Utanes. And sumarunong tayo basahin ket ni Ronnie Aguinaldo. Nay. Pwede mag-check. Ni Ronnie Aguinaldo kat nasapa pinadas-padas na ti surat-surat high school sapay lang kat surat dito yung ubing and gigang iti ubing kas nakunakon hindi uno na pa yung panag programa tayo kabailan ti may isang nga ubing ti ag piano lumay ag piano ti nakasigsiglat ng piano rin 5 years old nga saan nga mabailan ti 5 years old ng ubing tagsurat iti napinta sa daniw nabili ka daniw so kastimot lang ti kaso kas pagarigan ni Ronnie Aguinaldo di school syempre bayat kami iti panagnakam mo kas tao kat sa jemat nga sumursurot ti panagbilag da daniw mo so no high school ka limited ti masirig mo ti biyag in general limited ti vocabularyum iti Ilocano and syempre dagiti technique iti panagsurat daniw sampay nga na master so ti napintas ka experience mo padas ko personal kini Ronnie nipod ubing nipod agtutubo makitam da jay progreso na kas manurat kas mannaniw and dahil suratan tayo nga ay balasaan tayo nga daniw na nasurat na pa di 2010 so 10 years ago and no adda ko ma-available itang daniw na tigdama nalawlawag ti parang nakadagit imahen itan and pati jay metaphor nalawlawagan hindi dati dandaniwan na and dati parang plastar nakadagit ibalikas kung nakaroon din medyo 5 years ago, 6 years ago. No, nagado kami ti submit na nagado kami submit na dani. Ket kasla awam buti kasla mo pagdurasan na kay laudi nga so ti ko na. Ulit-ulit yung mga basaan na gididani ni RBA. Tapos no balik ore no patubutam mo. Sasya, jadi naudi nga yung balakad ko yung kuhan ure patubutamon, pasurutam di pa rin dandali na. And inaramin naman, kasama inaramin na. Kadagiti sabsabi niya sumarsaro nung mayatan di pa nagyablad na. Ngam, saan mat nga RBA ti makita no di kiti Aguinaldo. Umuna, nakayayat nga ko nagado dagi jay
nagdudugay jay amuna nga detalya itaway naganti bilit naganti ikan dajay wagas ti baybay wagas ti panagkalap dajay ti mayat kin ni Ronnie. So tutuloy mo yay Ronnie. Ngayon na lang makaamo sa taga puro nga ro di sunay taga Kamigin. Mom nga ro dajay baga na sunod nagmayat nga basahin tada masurusuro mo da ma-pick up mo and iti artistiko nga wagas ayay so dati ti may binglay mat ni Ronnie iti literatura Ilocano and siguro gaputa dandanin mo 30 years old na nain manungan nain kabsatan siguro dati nga balakad no medyo aghugot-hugot nga aghugot-hugot pa lang kami no yung tay ko nakon ti panagnakam ti Dani ka kagidgidan ti panagnakam mo kas tao. So kaputa na manakam mo ti nagiti Dani mo gidam mo jay bagem ang koy baga nga istak mo na jay panagi public ko mo iti marikriknam iti patpatgam ngam iti wagas nga mo na suabe siya anen nga teenager awagas nabay ko mata magets ni Ronnie kat nga sawen or no santay yung ado dito nga balakad tagbalbalay mo balakad portion so dati ti Dani na iti 2010 dagiti lamina ti panawen bumagbegang abato alumgak iti agsapa agdisso iti daga dagiti makapurar araya na amangakop kadagiti agneb dagiti muyong inaldaw asumurnad iti namaris ana kaparsuan inuten na nga idarnap ti igaaw umarubayan da iti sardam alingagen da aweng ti rabi aparnuayan garigik dagiti kurarapnik pulikaaw dagiti kullaaw danapeg ti daluyon nga umayas iti dapnisan anasaas ti karayan ken resiris dagiti sanga ti barsik ken aplas iti baresbes tanawagan da ti lubong aging gasumngay ti bannawag sumagawisiw asumungad iti sinanama adepaar mangilagod bang iti kalgaw ken iti ayamuom tinepnep iti naulimek aparaangan agal langugan na duluog ti makibur abarukong wenno aligagaw anay saad laem ti daga amay tupa iti langit naipaornos umapapoy abarot ngagkayamet iti tangatang danggayan na garagak ti guruod maiburnok apungtot anay paluom iti kaunggan nuag pabusoy nalitem nga ulap nga gindurog iti tangkig ken patag mangenlep iti tapok ken mangugas lati ti daga stagina iti Dani ni Ronnie Aguinaldo ni Adi Ronnie ket tubo iti Kamigin Kalayan Cagayan Kalayan na Kamigin nga nagbasa manipod yung elementary na high school ijay Santa Teresita Cagayan nga ilimi kinapudno nagkaruba kami lang ni Adi Ronnie adulay di matinilya nga patawid kanyak ti karuba nga kabagyak patawid ko makindi Ronnie and jay intuloy na tinagbasa iti CSU Sanchez Mira babaan ti tulong dagiti individual diya ginaganon ta mga no dagiti diya madakamat nung kang Ronan dapo Bilmer Biloria dapo Freddy Masuli so pamaniknak nga yung bagbak ito yung kasla pamilya ti Gumil Cagayan sumarunong tayo basahan ket ni Dexter Marin Cavito
ni Tanod Dexter kasadaran mi yung kas na kunak saan nga may grupo gaputa na ganito yan qualified pa lang sunod ti amapla sumalit iti amapla qualified pa lang kahit ko sa wain yung production na saan nga kaskado so more on production pa yung kapudag iti circumstansya ti biyag da kami limitasyon tayo mateno so ada nga dagiti dani ti masurusurat ni Tanod Dexter nakaawat mo ti pamadayaw iti amapla iti pasalip iti sarita para kadagiti dadamo manurat maya ti background music wala instrumental nga lokano nga simiwing isa dati rin sa sarko di na ni Tanod Dexter Marin Fabito kat tubo ti Pamplona Cagayan gusto ka di baka kamali ako okay, Balingit Pamplona Cagayan ito na medyo nalatak dali na Agbala Akmet Kuma dani ni Dexter Marin Fabito katawaan da dagiti murseng ken at itidug ako ngag karaykay iti rugit iti sidiran na tayag apasdek ken iti sango tinadaeg ang munisipyo tasaandang amin ang maawatan ti dani ti ima ken ngiwat at apada damit tekintaeng asaan aman naniw katawaan da no misbulatan iti kalsada tapno sibugan na ti intayaben ti kali adalan ti tapok agsao-sao amay maysa agbalak mayt kuma tapno jak mangeg dagiti angaw iti nadaeg a palasyo agbalak wen agbalak mayt kuma tapno jak matimo dagiti saningi dagiti maagawan iti sida ken karbengan tapno jak marikna ti ketang dagiti sinelas amagna iti timapok a kalsada ti kari ti lungaw ket agidda kuma iti bangketa ket padanggisandak dagiti lugan a koloron tanapigsada ken adda pagbayad da iti lungon ko ay agbala kuma tagina iti dani ni Dexter Marin Fabito ti Pamplona Cagayan sumarunong tayo basayan kat ni yan nan dama presidente ti Gumil Cagayan Rolando A. Seguro Jr. ti Alakapan Cagayan ti Gumil Cagayan may isa kadagiti uno ti Cagayan in general orehang nga kawang ti Gumil may isa kadagiti probinsya iti kay Lokwan nga kasla nagado ti manurat na sila saan nga may busan iti manurat Cagayan siguro dayjay makatulong dayjay Rikna at dayjay Rikna or siya ko nga taga Cagayan Ilocano at dayjay Rikna nga tipo mo talaga kay Ilocos so dayjay pala nga Rikna nga mingket may isang adani may isang adani dayjay Riknam nga siya ganggan na and sapsapulom tipuon mo siya and at the tendency nga
nga dagiti nga rik na yablat mo banti balikas siya. So siguro feeling ko la daya yung amang ano posible, di ba? Dahil ko nakon nga no the more nga mayadayo ka ngamin iti sidong ti lugar mo, iti taeng mo, kuno kadagiti patpat gem adda dadji hindi mo mas baalan nga rik na nga rik na ti sila kayat mo ti day bagbag sila day bagam mo kuma iliw ayat di mo kapata di mo mas baalanan dadji ti mangguti-gut king ka nga ko nga nagsurat kasi iti sabali pa nga aspekto sa pagarigan adda dadji di mo mas baalan nga pungtot uno suron iti makitkitam umuna ngamin nga ramidam kat ko irwar mo kit gaputa no kuha mabayin ka man nga basa-basawang uno surat mo lang ano may express mo ayan. So posible na yung rason nga doon ti mananay iti kagayan manurat dati iti dani ni Rolando A. Siguro Jr. na paulwan iti Khalid taay guban naklata day ta linuno ti ingat linak apingping mo anagapunan ti isem ket malmesak nga garapap inton kaano at irimat dagiti matam matmatan na dagiti pusok tapno ranyagan na dagiti nang lulem nga aldaw ko ket ti agos tirik na di agpapatubat subaan na uray ti paggas dagiti daluyon a dumuprak a mabalin a mangidasay kanyak iti aplaya ti pannakapahay ngem alawen nakto kumaimnas iti adalem makalid mo apagtung labak istagina da iti dali ni Apo Rolando A. Siguro Jr. Presidente ti Gumil Cagayan ni Apo siguro kat adadang madlaw tayo nga at home iti panagsurat iti makapaisa masarita at dahil jay kasjay nga turungan ti karir na lakas ti karir pat na iti kahit nang katawidin da jay ginggin namol ni Apo Dionisio S. Bulong ti maestro manurat iti Cagayan nung makita mo lagi kakaduam kat dani naman di surat-suratan na mapakaritan so jadi mapasasama kiti Gumil Cagayan pindakarit si kalawan dani na magisalib ka mo ta kasi padas-padasan may titunggal may sa ti sumurat iti kastoy nga excuse me nga genre and maya taging nga makita nga oy dati gayon ti pagsiglata kaya stigayan style kastigayan mga genre so marunong nga tayo basahin kat ni Derek Marcelo Piabes ni Bro Derek kasadara may mutlaan 1978 nagbasa J. Ilimi Santa Teresita J. mo lang tinagaskulan na magsabali kami sa eskwelaan and ita agnadakin ni bakit na jay Sanchez Mira Cagayan naladaw mo't nga pinadas-padas ni Derek ni Bro Derek tagsurat siguro dekada 2010 pata pa nga to and natural nga da dinawon di utak na ti nga tao siguro ti makita ado dagiti kahit nga aramidan and saan nga makapag-focus nga talaga ti panagsurat siya and dana minsan nga ag-istorya kami kat at nagadot istorya na so ti sa ungas ao tapos kat
nagpipintas ka materiality sarita. Hindi mo suratan yung sarita, nakita ko muna. Nagkita ka masadot, awan oras na. Lagi siguro, uno, at dali napatpat ng aramidin na, para iti, siyempre, no, di pamilya ka kami nung get, at dali yun unampay nga aramidin eh. Nung iti surat. Lalo, no sanmat nga, ado ti maalam nga pirak iti panagsurat. Yan. So dagiti ko dagiti talent no ko nga medyo masaysayang takabalan no sumurat kabalan sumurat adumot ti linawon di utek na nga bambanag adumot dagiti insight na awal lang ti time nga ko nga mangi yakar iti balikas minupay kasta damot dagiti naparnoy na sinurat kinapudno na kat nangababak mo sa salip iti panagsort ti Dani yun ang particular iti Dani parubling iti Dani nga intay wasan itagat napolwan iti Madre Sanchez Mira dua akalikagom lagaag kumaman nakaslasilag dagiti lumtuad a binatog ti Dani diti barukong apagiladam amang buybuya kadagiti aglalangoy nga ulep batok-batukan ti bulan makilinlin ni mangan kadagiti kabos amatam idinto nga agkulkulalanti dagiti bitwen amang kidmakidmat iti pagupuklam siyak kumatay puloy amang yapros sa miweng tinakaparsuan iti lenges iti puon dagiti lapayag agay ayamak kadagiti linabag tabuk ken muldot agkarayamak nga muli kadagiti bantay agdakiwasak iti pantok sa wanawanak ti kaslawan patinggana at tanap aginggang aguyasak iti awis ti banging ti kataltalunan nalawag da dyan panagi panangiladawan na iti nakaparsuan nga pangari mo para iti bagi ti babae yeah. And naurnos and gupit kami isang ayan nasiglat na manurat o naman naliw umuno na ano namin dapat nalawag dajay nyamin ti kayat mong nyamin dajay kahit mong iladawan ijidani mo o yan niya dajay metapora. So may papan iti bagi ti babae. Inusar na nakaparsuan. Jay dapat nalawag ng muna di kahit mga suraten sakbay nga salpak mo. And makita pa dito dito daniw na 2 4 6 8 10 2 4 6 8 10 dua kalikagom ko na dua kalikagom tas Madre Sanchez Mira sila dua nga dani dito yung muna nga dani sa kapulo linya may kadua nga dani sa kapulo linya ure no pre-burst tinamayan na jepay lang pa nangi set na nga tig dito tunggal dani na nga dua sa kapulungan linya okay tas yung muna nga dani na gat rinugyan natin laga at kumama nakasla silag yung may kadua siyak kumatay pulo yung mga yapros so makita mo nga nagiset isunan iti agpada nga pangrugyan kasla kalikagong mo tsak kuma laga kuma so orin free verse ang kuna tayo no awanti form na dito anda inset na nga form nga sinurot na kat nagbaligi kaputan na ornos ti panangiladawan na iti Sanchez Mira yung may kadua ladawan na nga nyarig na iti babae kaslawan patinggan at tanap ulin na dibantay umuli ka dibantay di ba dibantay dito marukong kaguyas di bang iti kataltalunan ngam dagiti tema no ko ang kadawian nga pangrurugyan ti Mannaniw lugar and
may papantibagi ti babae lano kay magpaka-erotic siya awan bay tinailalaw nga politika uno may panggap iti teolohiya yay panagayat iti ili sumaruno ni kumpad Raquelito Senal Raquelito Belmonte Senal taga Rakita yan Sanchez Mira mo lang Sanchez Mira Rocky may sa Amestro Jaya Sanchez Mira Linnaaw kadagiti dawa na ikurit a letra danoy ni Raquelito Belmonte Senal esmak ti mangitukit ngem makaturog ti riknak ngem pilitek hadasek sakbay magsat ti linas nupay kinataok inadipen kinakawaw kas iti di matukitan na pitak adun nakalgaw kinapnap tinanglitor kadagitoy ramay sumikil amang bekkel tel tirungrung alapis indayunen tibain ken rurud tigagar kumurit ngesem orasyonak kadagitinan annungan na balikas adiag balikas iti bekkel tirungrung alapis napnuan namnama namsek nasinggat dagiti dawa ti rapap ngagsapa tumrem dagiti linnaw ti mata itagsapa tuy agmatu narikna imdengak kanta ni Belicina umukuok mangriing ni ilibay ngasem sagiden na puso ken kararwa dagiti mapikon-pikon a numero ken letra obra mestra panagkitak kadagiti agbalikasen a kitikit iti papel ti biag agalikuno ti isem a makaimatang kinapusaksak uray nuangen ti kayarigan adda a madadaan silmutak sirib asimina iti kalman a pananglipat samitek isem dagiti linnaw iti pagbentitaan ostya ti dawang isakmol tinendaklan na kalikagom natungpalen na ikoriten ti maudi a kapikon Z kumarkarab asakon na lumasod sa rikadkad tinadaig alawag alinangeb ti kiraos ti buksit iti kalman kitabek tinapay dawat isem itilinnaw ti agsapa aprosak ti pagilig isanen abuksit bulibol dagiti letra anapi ikon na ikorit istagin niya dahil danin ni kumpad Raquelito B. Senal may kadua gungguna iti Avail 2010 award winning kaya may nga danin ni kumpad Raquelito kat may sa Amestro rason no apay nga saan mo't akas kaproduktibo tinaduma manurat and so paminsan nagsurat ito danim mas siya convention mag-isalib dito on the spot at mga bakdamat kung man natin electric fan muli na nagita nagulong ng pants tayo and di maudingin tayo basahin kat ni kumpad Dr. Freddy P. Masuli Decano iti Cagayan State University di Sanchez Mira tubo ti Bulog tatay Bulog sigod a presidente ti Gumil Cagayan na makabasol tao no ulit ko digo abulog tatay ni Dr. Freddy
Libertad Abulog Cagayan. Nagkamali. Dati dani nagad ng polwan iti panagdalos ni Freddy P. Masuli. Nagbannawagan. Ket pimardaspay tinairubwat itay parbango na panagdalos. Kas inkari tinadangas ang mayordomo. Asimublat amang taming iti balay abato. Iti abaga tinakaliblibag akarayan. Iti pusag tinadungrit akabakilan. Agiinon na dagiti voluntaryo ken trabahador. Ken uray dagiti manglimlimo amang saplit mangbugaw ken magligis. Kadagiti glimlimang nga timel ampas ken ipes. Nga giwarwaras kadagiti gita ti pulbos sa balitok. Masilwan ken may raked dagiti marabutit ken bao. Ngayon kapilitan na maligis. No mapilitan da nga gikis. Matunton dagiti puon dagiti napes-pesaten asapot. Dagiti nagita alaw-alawa. Anay kamang kadagiti gamat tinangisit ken higante akurita. Agbannawagen. Pimardaspay tinerubwat iti parbangon na panagdalos. Kas inkari ti mayordomo. Asimublat. Naulit Asimublat amang taming iti balay abato. Iti abaga tinalibag akarayan. Iti pusag tinadungrit akabakiran. Agiinon na dagiti voluntaryo ken trabahador. Amang saplit mangbugaw ken mangligis. Kadagiti glemlemeng atimel garapata ken ipis. Paniki bao kadatekka mangtuntun iti puon dagiti napes-pesaten asapot. Kalpasan ngagpukaw ti bannawag. Mainaw ken may pasngay dagiti riniuriw asaludsod. Numno matlayang dayto yung panagdalos. No di matlayang na raman ang nasamal dagiti pagaw nga gititlog. Agpapalakpak dagiti maragsakan nga gindag. Takaytan dauna iti mararamid da panagdalos. Dagiti na ibaon nga dipen wenno nagbaon naman nakabalin. Nga magbabasag ka nagtigtigargar ka nagkarkararag dagiti sumagmamanong agbuybuya. Takamakda agpagunggan dagiti voluntaryo ken trabahador. Ket markaan da amin akas ipes wenno timel, wenno kubra wenno karasaen. Dagiti inosente ken nakaamamo anay wayway a karnero. Kalpasan ti panagbannawag, nainaw ken may pasngay, ken may pasngay tupay dagiti riniuriw a saludsod. Nga anak ken labwag daytoy a panagdalos. Stagina iti danin ni Dr. Freddy Masuli panagdalos. So nalawag dajay inusar na metapora panagdalos iti balay ket mapapatay dagiti sinalit nga ipis kada bao kada galawen. So inusar na dati nga metapora para iti kampanya ti presidente panangdalos iti pagilian iti wala na napulbos a balitok may balitok kaputa nangina napulbos. So siyempre draw may parit nga agas ay and itiwagas nga paistorya nga adagi yung wala nga prose poetry at dadagi detalye ti prosa yan detalyado panagdalos agligi agsamal tapos kundi panangyablat na kat pa ngam dani in a sense nga naganda natin at dadagiti saan nga kas pangarigan na ito may ramraman ti karnero kaslasaan nga gagangay iti kaslasaan nga ordinaryo tapno may bagam nga saan nga prosa at dadagiti kasi nga elemento sa pangarigan na iti
ito yan dati ito kasi nagulit nga ako sana. Saan nga kadaw yan? Iti may isang balay, tapos pagarigan iti ilokan dya. Sabi dyan, paggamot, ang pagawas dyan. Nga dagiti nang nga saan mo mambalin nga question na rin, gaputa dahil iti kadaniw. Kaya, mabalin mo nga question na rin, isuna dahil ito, itratom dahil iti kasprosa. Kaya no, mapangkay dyan detalye nga, apay nga damot kas ito ito. Kaya, so dahil may isang saguday ti daniw nga may isang saguday ti sinurat ng bagam nga daniw. Sila nga yan dati awkward saan nga nalawag nga apay nga dati nga nailaok sa jay. Ngam napatak dati inaramad na pangarig para panagdalos ti may sabalay. Panang tratar na iti kampanya ni presidente. So dayjay apo ti nagpatinggaan ti panagbasa tayo. Medyo sumilod man natin. Ay nadadapay dagiti sabsabali nga mannaniw nga ti Cagayan nga ti rason no nga dito panakiramo dito ket either medyo nagsardindang agsurat and sardindang nagsurat dagiti nabasbasa tayo ngayon unan nga tuboy ti Cagayan ket ni Apo Prodigar Padios, Jonathan Toriser nga ni Apo Prodigar Padios ket inggidan tayo kini Apo Benjamin Pascual gapo di da sang kabasing istorya tayo no apay nga pinagsabay tayo da ni Apo Jonathan Toriser na itipon kanigi taga Hawaii ni RBA solo flight Roy Aragon sabay taga Cagayan ngayon na Nelson Deligcon iraman ka dagiti mannaniw nga kaskunakon nga dagiti medyo daraman na medyo naidumduma nga persa o violente wagas iti sila mga bukay da idirik na to act violently or violenten para iti pagsayatan ti kagimungan and nga pay tapos di na minsan nga aldaw da Jomar Alvarez, Jobert Pacnis, Jake Ilak, Kendatino mo ni Di Calman, ni Raman, ni Apo Bilmer Biloria nadapay sabsabali nga man naniw ni Apo Professor Ferdinand Cortes nga madadang agdanda ni Itindes nagsurat nagdaniwan iti Ilocano Maestro Bagasol at napintek kinabagas kinabilag data daniw ni Kompad pero di padwa masuli pa nagdalos wan nga ro diti kasi ko mati pa nagdaniw sadjay nagsimple nga istorya iti may isang may isang banag nga may panggabala pa nagdalos ngem nagpatak di kahit mong ipaawat lalo kot
na ganun. Nabara nga issue dati kampanya ni presidente. So saktong-sakto, yeah. Good material and swabe yung panakasurat. Ayos. And siguro kahit mo pa nga papintasan, medyo palapan na ang basit, surutom labas si Jay, kaspa niya na may ni Derek Yabes nga medyo oren of reverse cut. Although sinurot naman kasi so ako nagtatigat ni Kaslan inulit na banda tapos sa bali dahil ti dulo, yun ba? Yan. Thank you, Kumpad Jomar. Natinag Natinag kasi cellphone. Law ka burak and roll di ka garamo ti yellow ano na mas tibasi na one yellow na. Nubasi madi ka gusar iti yellow ta paamnawon na dajay okay ay basi ngamnaw lang aro din paamnawon na pay. Dati whiskey. Okay mat kumang mawan ta ti yellow kay. Di yellow. Danom. Brother Derek Yabes. So bayat ti panag basa tayo aya. Dagiti makita tayon tapno baligi ti may isang adani aya. Adda klarong adda nalawag nga kayat mo adaniwen aya. Adda nalawag nga adda naibiro ka may tinapintas nga pangyarigan ni central metaphor mo na dua mang-create ka iti bukod mo nga forma no di mo kahit dagay agda mga forma lagi no sa ramat ni Derek sa nga pulong nga linya uno apat nga linya uno limang binatog kang dua niya pa and umuna ura isurat mo iti wagas prosa detalyado kasi lang istorya ka lang then ulitem agribise ka agusar ka na iti kung kunadang retorika ya no kasanong nga yablat no kasanong nga ibaga iti naindaniwan nga wagas kas pagarigan kas pagarigan niya ti might nga ibaga niya ti might nga ibaga tayo kung makas pangarigan sentence arapaap ko ti bumaknang arapaap ko ti bumaknang kasanong ibaga iti naindaniwan nga wagas tangadak dagiti bituin tangadak ti ngay early nga di nasapa nga rumor nga bituin Ano yung paboritong nga bituin? Iti paboritong bituin, kurkuros. Tangadag ti kurkuros. Siya nga wa. So, ni kunakon kahit ko ti bumaknang, arapap ko ti bumaknang. Dahil ti literal nga kahit mong ibaga nga iti binatog ti dani mo siya. Tangadam di, garapap ka nga ro tangadam then between usually dagiti pangarig para iti arapap daduma kayat ko danunen ti puon ti bulalayaw may isang wagas ti panangibaga nga kaputa mamati tayo nga di puon ti bulalayaw ada balitok sa jay so may isang tip da jay and
masapol nga masteron tayo ti lingwahe tayo. Tapno dayay dapay non uneg gun napimpintas nga panangyablad dayay tangadak dagiti bitwen, tangadak ti kurkuros. At dapay napimpintas nga panangyablad mo, napimpintas pa eh. So nga dayay ti rason na nga masapol nga masteron ti lingwahe. May dati brandi ko na. Nawa mo pa eh. Ligorban mo pa ila eh. So, dayay may kadwapulog at pitong aldaw tayo nga gibasbasa and siguro makikita tayo dagiti sumagmamano nga adal o sumagmamano nga tip tapno iti kastagat makaparnoy tayo iti daniw nga makuna tayo gat nabileg and may isang leksyon itagat ti sagot nga maipa iti apay nga makigrupo tayo nga mananiw is tapno adda na pigsa nga support system tayo mangipay ti tip no kasano ti umno agsurat no kasano ti umno pa nagsurat no nya ti mayat nga material and yapay mangkita kadagiti madipay dahil silurat tayo tapno dapay nga pumintas mang-inspire kada tayo jay. So may sama dati ka pesto na ito sa kapintasan nga pesto dito cellphone tayo kung nga minibagad ko kat kita ka na yung bunga nga ti kuweba okay lang kuweba mo sumuti hindi niya po Diyos nga panagagagong tayo nga ron mabalik. So asjay and siguro itibiyang ko nagasa takta nakapagkamag ti Gumil Metro Manila gan iti Gumil Cagayan san ko nga bagbaga nga pagarian Gumil Ilocos Norte gat mayat mati jamming da madado lang ti babae ta dudang ti mamaestra sa jay ti Gumil Ilocos Norte apay kasladya kay ti makibarkada bahay amay nga kasjay siyempre no lalaki medyo tado labas iti chat siya and nga at may grupo tayo iti grupo dagiti manurat nga saan lang nga relasyon iti literatura ti naparparnoay no digiti nagbabarkada and no kasi nga masadsadot ka nagsurat kat pangalami ti inspiration ng nagsurat stapay itong bigat manen damdan ni Malpas ti Abril ibasa tayo mati dandani dagiti nabubingom dat kada tayo nga makitkitaan tayo iti saguday nga baling nga nagagagad dalagi diya nga dakil ti maramidan da iti literatura ken lingwahe nga Ilocano. Di pila nagnaganan ta mga nun makasapol ti dani do dagitoy. So kastapay ket thank you iti idadawas yu ditoy nga page and aganan na tayo lapta sampayan dalpas ti epidemya COVID. Bye.